ربي، ومن قلبي كده مني الها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. الله الله على الأزهر، الله أكبر. أم الدنيا كمان وأكتر. لو قلت أوصفها أنا مش هنصفها وأكفيها. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вайна ма-хаъара, вайна тӀебеанарг Раджаб бутт бу хӀара. Раджаб бутт Дала шен бутт бу аьлла, цӀе тоьхна бутт бу хӀара. Цунна чохь марха кхабар а, Дела реза волуш йолу Ӏамал яр а, массо а беттанаш чохь а ду деза, делахь къаьстина оха Раджаб бутт чохь а Дела реза волуш йолу Ӏамал яр а, иза Далла гергахь а дукха чӀогӀа деза а ду иза, сийлахь а ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, даимна доӀа деш а хилла. ТӀаккха везан Дела, оха Раджаб баттахь беркат де ахьа тхуна. Везан Дела, ШаӀбан баттахь беркат де ахьа тхуна. Везан Дела, мархи батти, Рамазан бетти кхача а де ахьа тхо, олий, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доьхуш а хилла. Оха шина батта чохь а Дала тӀедиллина долуш ду парз марха кхобуш долу Рамазан бутт, оцу чу вала шен дегӀ кечдеш а, ийман кечдеш а, иштта къахьоьгуш пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо а хилла, цуьнан асхьабаш а хилла, вайна а, вайга оцу Рамазан буттан кечам байта а, тӀаккха шен ийман тадайта а, Дела реза волуш йолу Ӏамал яйта а, Дала вайна базбина баийтина, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, олуш а хилла, Раджаб бутт Делан бутт бу хӀара олуш хилла, цунна тӀебогӀуш болу ШаӀбан бутт шен бутт бу олуш хилла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀебогӀуш болу Рамазан бутт иза шен уммат бутт бу олуш хилла. Цундела марха кхабар а иза Дела реза волуш йолчу езачу Ӏамалех Ӏамал ю иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла, оцу марха кхабар а и стен дика ду аьлча, хьан дегӀан безам кагбеш ду иза аьлла, хьан дегӀан лаамаш бохош. Цул совнаха хьоьга бӀаьрг охьатаӀабойтуш а ду иза аьлла, бусалба стаг ларвеш а ду аьлла марха. Цундела тӀаккха марха кхабарца а, кхин йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат дарца а, сагӀа даларца а, гӀийлачун, мискачуьнга хьажарца а, боберийн дог хьастарца а, Дела резо аьтту болуш йолу зама вайна тӀеяьӀнарг веза волуш Дала, хӀара Раджаб бутт а, кхунна тӀебогӀуш болу ШаӀбан, цунна тӀебогӀуш болу Рамазан, пайхамар шен доӀанехь ма-аллара, Дала цунна кхача а дина, и кхаба а, даста а пурба лойла вайна Дала, тӀаьхье беркате а йойла вайна. الله الله ومن قلبي كده مني الها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. الله الله على الأزهر، الله أكبر. أم الدنيا كمان وأكتر. لو قلت أوصفها أنا مش هنصفها وأكفيها. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайна тӀебеана болу бутт 11-гӀачу май хьалхара де долуш Ражаб бутт бу. И Ражаб бутт хӀун бутт бу аьлча, Дала шен бутт бу аьлла, базбина бутт бу хӀара. Массо а беттанаш, массо а хӀума Дала шен долушехьа, Ражаб бутт шахӀруллахӀи, Делан бутт бу аларра, и Дала шега билларра, и бутт Дала къастабарра, и чохь доккха Ӏаламат хилар, и бутт Далла гергахь беза сийлахь бутт хилар ду иза, Дала и шега биллар. Цундела Дала и бутт шена чохь тӀом бар, шена чохь мостагӀалла леладар, шена чохь чӀираш лелаяр хьарам дина, тӀаккха Къуръан чохь а иштта хьарам бина болчу беттанех ду иза, тӀаккха кхечу беттанашкахь хьарам долушехьа, зулам дар, хӀокху Ражаб баттахь зулам дар иза доккха къа ду. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хилла-кх: «Я АллахӀ, везан Дела, хӀокху Ражаб баттахь а, ШаӀбан баттахь а тхуна беркат дехьа, тхо Рамазан батте а дахахь», бохуш, Деле доӀа деш хилла-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар дина долу доӀа, Ражаб баттахь, ШаӀбан баттахь тхуна беркат дехьа аьлла долу, тӀаккха Дала пайхамар доӀина жоп луш ду-кх, беркате беттанаш ду-кх хӀорш. ТӀебогӀуш болчу Рамазан баттана вай кечдала, тӀаккха вай тоба а дина, хӀинццалц схьалетийна долчу къиношна дохко а девлла, вай кечдала дезаш бутт бу хӀара, хӀунда аьлча вайна тӀебогӀуш болу и Рамазан бутт, вай декъалдийр долу и сийлахь болу бутт, и кхаба, и лера вайна ийманций, могушаллиций вай кхача кечбан беза-кх, хӀунда аьлча вайна уггара йовха йолчу хенахь а, тӀаккха иштта денош довха долчу хенахь тӀебогӀуш бу и Рамазан бутт, цундела цунна кечам беш, ийманехь совдовлуш, дика хӀумаш дарехь совдовлуш, иштта нислуш вай дӀадаха дезаш бутт бу хӀара. Иштта хӀокху батта чохь кхаьбна долу марха, марха уггар езачу Ӏамалех Ӏамал ю, хӀокху батта чохь марха кхабарца, марха кхабар суннат ду иза, тӀаккха хӀокху батта чохь марха кхабарца, тӀаккха комаьрша хиларца, ТӀаккха бусулба нахана накъостал дан дезаш чохь, гӀо оьшуш чохь гӀо дарца, тӀаккха хьашташ кхочушдарца, тӀаккха иштта вай лера безаш сийлахь бутт бу хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ражаб бутт Делан бутт бу шуна, и Ражаб бутт лелаларш, и Делан бутт лелийнарг Дала къематдийнахь лоьрур ву шуна аьлла, иштта беза бутт бу хӀара. Цундела дика Ӏамалш дуккха а ю, масала, марха кхобуш верг валахь, цо, тӀаккха суннат марха, хӀокху Ражаб беттан кханалера суннат марха Далла кхаба, Аллаху акбар аьлла, шен ният дичхьана, цунна, тӀаккха и ният цунна дага ца дахахь, цо и дийнахь дичи, цу хӀума а яцахь, цунна марха хуьлуш ду. ТӀаккха суннат мархийн ният цунна дага деъчхьана, делкъахь хилла цо дичи, марха хуьлуш иштта. ТӀаккха марха дисина верг валахь, фарз марха дисинчо шен фарз марха доькхуш кхаба аьлла ният дичхьана, иза декхалур ду цунна везачу хенахь. Иштта сийлахь беза бутт бу хӀара. ХӀокху бутт чохь вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена герга вигга, уггар езачу Ӏамалех уггар еза йолу Ӏамал, ламаз, цунна тӀе а диллина, Дала шен даккхий Ӏаламаташ ялсамане, жоьжахате цунна гайтина, иштта Дала шена гергахь базбина болу бутт бу хӀара. Дала хӀара бутт лера, хӀокхул тӀаьхьа богӀуш болу бутт лера, тӀаккха ийман лойла вайна, Дала оцу Рамазан батте а даьхна, оцу бутт чохь и лерарца декъал дойла вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Далла хастам бу, Ражаб бутт вайна тӀе баийтина хила волу, хӀокху хене вай даьхна хила волу Далла хастам бу-кх. Иштта бутт бу хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀе яьккхина шахӀруллахӀ, Делан бутт бу хӀара аьлла, кхаа мархий баттахь хьалхара бутт бу хӀара. Иштта Дала шена чохь доккха Ӏаламат хилийтина. Вай Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь стигала ваьккхина бутт бу хӀара. Цу хьокъехь Дала аят доссийна, астаӀизу биллахӀ: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العظيم. Иштта цӀена ву и Дела, керста наха хӀиттош долу куьцнаш цӀена ву и Дела, и шен лай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваьхьна хила волу Хьарам маьждигера, Байтул-Макъдас олу маьждиге, цигахь ши ракаӀат суннат ламаз дина. Жабраил-малик тӀе а деана, цуьнга ши кад кховдийна, цхьана кеда чохь малар долуш, вукху кеда чохь шура а йолуш, Элчано тӀаккха хаьржина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шура чохь болу кад хаьржина цо, тӀаккха Элчано, тӀаккха Жабраил-малико аьлла-кх цуьнга: اخترت الفطرة, цӀена долу хӀума, бусулба дин хаьржи ахь, уммат декъала хилар хаьржи ахь, нагахь санна маларийн кад хаьржинехьара уммат дакъазде дара хьан аьлла Дала иштта. Эцциге Жабраил-малик ворхӀ стигале хьалаваьккхина, цигара дӀа Сидратул-Мунтахьа олучу метте Далла гергара меттиге хьала а вигина, даккхий Ӏаламаташ гайтина, 50 ламаз тӀе а диллина. Йо, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо дехар, цуьнан дехарца Далла тӀе воьдуш, дайде олуш, пхи ламазе охьа а даьккхина вай ламазаш, иштта пхи ламаз вайна тӀе а диллина. Иштта Дала доккха Ӏаламат хилийтина, иштта Ражаб олу бутт бу вайна тӀебеанарг. Вай шена чохь дика Ӏамал ян езаш, тоба дан дезаш, дохко довла дезаш, тӀебогӀуш болу Рамзанан кечам кечдала дезаш ду-кх вай. Иштта хӀокху ден чохь марха кхабар суннат ду вайна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оршот дийнахь а, еарий дийнахь а марха кхобуш хилла цо, и цуьнан суннат ду. Ницкъ кхочу барамехь иштта марха кхабар, сагӀина хӀума ялар а, дийнахь соввалар а, Ӏеса волчо, къа деш волчо тоба дар а, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Къинойх дохко ваьлла тоба деш волу стаг цхьа а къа доцуш санна ву аьлла. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дийнахь 100-зза а тоба деш хилла ша боху вайга, вай тӀе хьакъ ду-кх вай тоба дан а, Деле дерза а. Иштта оцу Рамзан баттана кечдала дезаш, дохко довла дезаш, тоба дан дезаш, вай Ӏамалаш тайеш бутт бу-кх хӀара вай. Дала вайна беркате бойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على الأزهر، الله أكبر، كمان وأكتر.